Subrasuti di dalam kurung sakit rasa, sudah tak kata di dalam pantun, bahkan dengan non lawan tamita, sudah tak kata dalam pantun, bahkan dengan non lawan tamita. Buhulun tukalun balik ujung mangat adolun moho cerita membeli susah ulun mepantun sebab diampun tan moho puja membeli susah ulun mepantun sebab diampun dan dapat puja. Gata tak paja mentang tara anggun, mentang ijo nan umpama membeli susah pekra dengan lon sayang diampun hana guna membeta pekra dawa dengan lon sayang diampun hana guna. Ulun ibarat kotangan kampung lunan adolun kubuh umpama membek negara rikane putreng menyo diampun tanjatan sama membek negara rikane putreng menyo diampun tanjatan sama. Sabe pesona rikane lantung jarang tak ampun balik cerita pajan non Sunda dalam kampung pajan adolun ing mata dua pajan non Sunda